þeir voru að gera svo margt annað sko. Þeir til dæmis hérna, þeir seldu auglýsingar á sjálfa plötuna Það, sko, hérna, maður heyrði auglýsingarnar, já, já, þú bara setur plötuna ekki, á Þetta var ekki bara coverinu Nei, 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 þú setur plötuna á, já. Fyrsta lagið spilast og svo þegar það búið, þá kemur auglýsing og svo byrja næsta lag og þeir voru auglýsa sko, Studio Line Studio Line from L'Oreal ID, hérna, ID Magazine, tímaritið og ég held að hugmyndin hafi verið hjá þeim uppalega þeir ætluðu að, semast, ég held að þetta að vera áttalega plata og þeir ætluðu þá að selja sko, þrjú auglýsingarslott á hvori hlið þannig að vera alltaf á millilaga svo náðu þeir ekki að selja þeim öll þannig að sumar auglýsingarnar eru fake sko. Nú og eru bara eitthvað svona Sig Sig Sputnik, affordable firepower og eitthvað svona sko.